International World Indigenous Day. Tini hayung gwnangwi, mane, prithibi manangwi joto jagao je indigenous people rok tini bo din no keha celebration maidhyamo keha message rwna naio je indigenous rok, the son of the soil, the origin, je hani je jani jani je odhikar tongo, moulik odhikar, chini fundamental rights, chini land right, language right, bibhinno chini je odhikar tongo, aborokno twiwi je sorkar thingyo chwng dabi khlaio. Abo dabi rok jate sothik bhabe implement wngya wngtongo tabuk. Borok chwngno deprive khe tongo. Je jagao Tripura rajyo ni khetre o ang sani naio, Sixth Schedule area, je constitution ni framework o, Indian constitution ni framework o chwngno Sixth Schedule area, Autonomous District Council je area khe tribal rokno preserve khe. Kintu tini la siyo ko je tribal rok, tribal means indigenous rok. O indigenous rokno kuno odhikari borokno deny khe, borokni demand no kuno response rwya. Abo dikhe khe khe bwrwi khe wngnai. Aboni bai chwng joto chini sorkar no ebong chini je rokno chwng janaibo je indigenous rok borokni rights, borokni fundamental rights, political rights, socio-economic upliftment, bibhinno dik diyo borokni language, borokno upgrade khainani bagwi borokni sohojogita nang. Otherwise, je chwng jeroni hani bwsai wng tongye, chwngno bodi khe deny khe tei khe abo khub chaya wngnai. Abo agami dino tei chwng kok baksa khe chwng twi sai joto indigenous rok ek wngye chwng kok twi sana nangnai. Karon hwnmale jekuno country o, jekuno rajyo bodi khe deprive khe tongmo, deny khe tongmo, abo dikhe wngkhe chwng indigenous rok khe tongmo. Agartala je tini phunugwi rwkha je tini ni salo je holom dodong khe palaimani twi. Bo to keha chwng joto tini salno palokmani karon uddesho no bono je indigenous rokni tamo nang, indigenous rokni rights rokno realize khe bagwi, mane, siyanai bagwi, sorkar ko siyanai, ake chwng joto bono aware khe tini bagwi, protek bosor bo 9 August no World Indigenous Day palok lai. Karon bo actually UNO 1982 o prothom je boithok ni siddhanto bai poro 1984 o start o 9 August no Indigenous Day is bono swikriti riha. Aboni bai tini bo salno chini indigenous rok keha sal torsa, bono chwng chini identity crisis wng tongmo rokno bo identity chini protection bai chwng bono muito tini bai bo din no palok lai. Long তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। আহা, লং তরাই বেস্ট।